Panitia khusus tentang rancangan peraturan daerah perubahan badan hukum PDAM Banjarmasin kembali dibahas untuk menyelesaikan menjadi peraturan daerah di ruang mini DPRD Banjarmasin. Pembahasan masih menyisakan satu pasal peralihan, yaitu mengatur karyawan, komisaris wan direksi PDAM. Namun pasal peralihan ini sudah mendapatkan persetujuan pemerintah kota. Pemirsa, berikut untuk habar nang selengkapnya. Panitia khusus tentang rancangan peraturan daerah perubahan badan hukum PDAM Banjarmasin kembali membahas untuk menyelesaikan menjadi peraturan daerah di ruang mini DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang kamarian Jumat 19 November 2021. Saya kira RUPS, Pak. Pembagian. Oh, pembagian PDAM. Keagamaan berapa masuk? Ketua Pansus Raperda Perubahan Badan Hukum PDAM Banjarmasin, Muhammad Faisal Haryadi, wayah ditakuni Prima TV usai rapat memadahkan, pembahasan ini masih menyisakan satu pasal peralihan, yaitu mengatur karyawan, komisaris, wan direksi PDAM. Pasal peralihan ini sudah mendapat persetujuan pemerintah kota. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun menegaskan, bila raperda ini nantinya sudah disahkan menjadi perda, maka Dewan sudah kada terlibat dalam menyeleksi Direktur PDAM Banjarmasin. Jadi DPRD sama sekali tidak ikut dalam penentuan direksi karena memang secara umum di PP 54 itu menerangkan bahwa pengurus partai politik, kemudian anggota partai politik itu dilarang untuk bisa menjadi komisaris kepada direksi. Kemudian ada ketentuan lain bahwa ini pansel nanti akan dibentuk oleh tim independensi di luar DPRD. Jadi sama sekali DPRD tidak terlibat. Kemudian ini memang pure untuk, apa namanya, profesionalisme PT PDAM. Sementara itu, PLT Kabag Perekonomian Pemerintah Kota Banjarmasin, Yusna, menyatakan pasal-pasal yang terbahas dalam raperda ini telah disepakati bersama Pansus wan instansi terkait. Hanya ada satu pasal yang masih tertinggal untuk dilakukan pembahasan, yaitu berkaitan dengan visi misi. Ada satu pasal yang berkaitan dengan penyampaian visi misi. Jadi visi misi di situ bisa disampaikan bahwa visi misi itu harus saran dari, apa, mendengarkan dari DPRD. Nah, ini ada beberapa ketentuan memang yang kita sesuaikan, dan ini nanti biro kita yang konsultasi ke sana apakah pasal itu dibuang atau pasal itu tetap ditambahkan. Misalnya dibuang, kada jadi bermasalah, Pak lah? Tidak ada masalah. Direktur Umum wan Pemasaran PDAM Banjarmasin, Farida Arianti, SE, berharap hasil final pembahasan raperda ini bisa secepatnya mendapatkan persetujuan dari pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, kemudian disahkan melalui rapat paripurna, sehingga ada penambahan modal agar PDAM bisa memberikan pelayanan yang lebih baik lagi ke depannya. Hari ini finalisasi, kita berharap secepatnya ada pengesahan dari provinsi, kemudian, apa namanya, paripurna, itu sudah selesai perdanya, kemudian PDAM bisa bergerak lebih cepat, seperti itu, lebih baik lagi. Mungkin juga pemerintah kota bisa, atau pemerintah kota dan pemerintah provinsi nanti ada penambahan modal, jadi PDAM bisa memberikan nanti pelayanan yang terbaiknya lagi pada pelanggan.